Helo pawb, prynhawn da. Felly'r prynhawn ma, dyn ni'n mynd i wneud bach o waith ar ein coesau, ond hefyd ein co sydd o amgylch canol ein corff ni fan hyn. Fel dyn ni fel arfer yn wneud, mae'n bwysig iawn bod ni'n sefyll yn iawn, sicrhau bod y posture yn dda, felly'r sgwyddau nôl, y co yn dyn, a dyn ni'n tacio'r cliniau dan fel bod llinell syth dyn ni, a dyn ni gyd yn dechrau'r sesiwn yn sefyll yn dal. Reit te, i ddechrau heddi, mae cadair gen i, felly sicrhewch bod cadair gennych chi. Dwi'n mynd i troi'r cadair rownd a dyn ni'n mynd i trio cicio'n penolau ni i ddechrau. Felly cam bach i'r ochr a cic. Cic. Iawn. Gwnewch hyn ar tempo chi eich hun, dyn ni'n twymo lan, cofio. Felly cicio bach eich hun. Os ydych chi'n teimlo'n cyfforddus yn wneud hyn, jyst gyfeilwch yn y cadair gyda un llaw a beth am roi squat bach. Os nad oes angen cyffwrdd yn y gadair, dim problem. Cer y squat mawr al cicio'r pen ôl na. Ond os ydych chi'n methu wneud hyn, peidiwch y phoeni, cer nôl at y gadair a dyn ni rili gallu teimlo cefn y coesau na yn gweithio. Barod, dyn ni bron 'di gorffen hyn, twymo lan, dyn ni sgwyddau nôl, y corff yn dal. 3, 2, 1 ac ymlaciwch. Reit, am y peth nesaf dyn ni'n mynd i wneud, dwi'n mynd i eistedd ar y gadair. Felly yn eistedd ar y gadair gan sicrhau bod y traed yn fflat ar y llawr, y cefn yn syth a'r sgwyddau yn isel. Felly cod y breichiau i fyny. A be dyn ni'n mynd i wneud, dyn ni'n mynd i sgwiso'r cefn. Felly rili teimlo bod y shoulder blades yna yn y cefn yn gwasgu da'i gilydd. Felly lan a lawr. Cer ar breichiau nôl tipyn. Lan a lawr. Gallwch chi rili teimlo y cefn yn gweithio fan hyn. A dyn ni hefyd yn cryfhau'r breichiau wrth wneud hyn. Cadwch fynd. Cwbl mwy, dyn ni dal yn twymo lan. Cwbl mwy. 1 a 2. Ac ymlaciwch. O, siglwch mas i gyd. Reit, nesaf dyn ni'n mynd i dechrau'r sesiwn. Cwbl o opsiynau, na i ddangos yr opsiwn gyntaf yn sefyll, wedyn na i eistedd lawr i ddangos be gallwch chi wneud os ydych chi ddim eisiau sefyll neu chi methu sefyll. Y peth cyntaf dyn ni'n mynd i wneud, squat a twist. Squat a twist. So cofiwch, pryd dyn ni'n sgwatio, mae'r traed jyst fwy ar led na'r cliniau a dyn ni'n eistedd nôl yn sgwatio gyda'r pwysau ar cefn y traed. A rydyn ni'n mynd i trio cael y penelyn a'r penglin i gyffwrdd. Os ydych chi'n methu wneud ni, eisteddwch i lawr a codwch y penglin a'r penelyn gyferbyn i trio cyffwrdd. Ydyn ni'n barod, dyn ni'n mynd i wneud 10, felly os ydych chi'n eistedd neu yn sefyll, off ni. Dwi'n mynd i dechrau trwy eistedd. 1, 2, cadw fynd. 3, 4, cadwch wneud hynny, dwi'n mynd i sefyll. 5, lan â ni. 6, cadw fynd. 7, eistedd nôl yn y sgwat. 8, trowch y corff. Twist, 9, ac 1 ar ôl, 10. Ww! Reit, siglwch y coesau yna a'r breichiau. Be dyn ni'n mynd i weithio nesaf yw ar y co. Felly cer tu ôl i'r gadair a sefwch yn dal a wedyn cymra cam yn ôl. Pa mor bell ych chi gallu. Sim angen mynd rhy bell, ond mae rhaid iddo fe fod yn cyfforddus. Nawr, be dwi am i chi wneud yw pwyso ymlaen tipyn ac yn ara bach, dyn ni'n mynd i codi'r pengliniau. Nawr, be dyn ni'n chwilio am fan hyn yw corff syth. So ni eisiau'r pen ôl i fod allan. Corff yn syth, ydych chi rili gallu teimlo'r co na yn gweithio. Dyn ni'n mynd i wneud 10. Barod? Off â ni. 1, 2. Nawr cofio, gallwch chi mynd ar tempo chi eich hun. Dim angen mynd ar yr un tempo fi, ond yr arafach dyn ni'n wneud y gweithgareddau yma, yr anoddau maen nhw, achos mae'r cyrau i gyd yn gweithio. 7, bron yna, rili teimlo'r co. 8, 9 a 10. A dyna ni, sesiwn mawr ond sesiwn da. Na i weld chi tro nesaf. Hwyl!